Уэращ жысӏати, уей сэмыраӏэу жиӏэурэ, уэращ-тӏэ жысӏэри, и нэр къисчу жесӏэри, сытекӏуа! Хэтыт и къуаншэр-тӏэ? Къуаншэр хэтыт? Пщӏэтэӏэ уэ къуаншэр? Уэра уэт къуаншэр? Пщӏэрэ, Кӏуцэ, сыту гугъуӏуэ, цӏыхухъур мыкъуаншу, ар къуаншу жепӏэу и фӏэщ пщӏыну. Дауэт уэ ӏей? Эй, си щхьэгъусэм урещхьщ уэри. Езы цӏыхухъур захуэу, ауэ жыпӏэм, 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 жыпӏэурэ къуаншу зибгъэгугъэжыну ар зыкӏэ гугъущи, зыкӏэ гугъущи. Дауэ? Ауэ, Кӏуцэ, сэ ар схузэфӏокӏ. Ауэ уэ жысӏам хъырц къыбгурыӏуакъым. Накӏуэ, укӏ, кхъа. Зыри ухъунукъым. Си щхьэгъусэм нэхъ унэхъ ӏей, унэхъ ӏей. Си лажьэ. Хъуми мыхъуми, зыгуэр гурызогъэӏуэф абы.